Percepcion tabata gewoon wow. It was wow in every sense. Ik heb het niet bisa, dat gewoon echt fenomenal. No tin nada di bisa cu tabata di remarca, di bisa cu ta menos bon. Tur cos ta fenomenal. Mi ta kere e ta algo bon cu loke cu gobierno ta haciendo pa Kiko sobre bo ta haya hendenan ta un conexion back cu Caya Grandi. Anto, esey ta asina cu durante siman tambe, si nan pensa un lugar cu nan tin cu bay, hopi nan ta pensa cu nan ta bin back den Caya pa cumpra algo. E area einan, ami ta sinti cu tin un charm. Den Caya Grandi, bo ta sinti asina cu tin algo organic, tin algo autentico. Correcto. Cu bo no ta sinti ora bo ta bay na high rise, bo ta sinti cu nan ta less commercial. So, cu esey, ami ta hopi entusiasma. Pasa ora cu esaki berdad nos evento, pero naturalmente nos asina, pa nos tambe cuminsa ora bo ta draai tur dia, anto mi tin hopi entusiasmo pa Caya. E pueblo por verwacht algo un tiki mas great cu men, ja, mi kier invita nan tur pa bini pasobra e ta bay algo bunita den Caya. Big things are gonna come. Y hende ta bay back cay, no solamente ariba diabierna, sino E mester bira un custumber den pueblo cu tur diabierna tin algo den Caya, anto cu nan ta encontra otro den Caya, anto cu poder di Dios nos tambe tin un exito cu esaki cu Caya Grandi ta florece.